сіздің үшін хейтерларыңыздың ең міне ашуыңызды кетіре тұрған комментарий, яки сұрауы, яки ғұммен жүмлесі нейінде болса. Яки сіз аларға ғұммен иқтибар етмейсіз? Міне, біз енді оны дұрысын еткенде бізге бренді язалар екен, бренді... Кері комментарий. Біз енді артистлар дұрысын еткенде иқтибар... Итмеске тұршасыз. Біз оларына блокируют дейті, қоя олабыз енді. Ләкі мұна бұл хәр бір еткен оларының сөйләрі әлбетті көңілге өтті. Сіз бетіне нішке көңілі. Ол дұрыс болса да, дұрыс болмаса да, бар біз оны нетәбіз енді. Но мен оларыны шындық блокировать етем, демек бұл менің аудитория түгіл, хейтерлар сау болығыз. Сау болығыз. Там шының білен көңіл тұншыланайын. Өзәлім де шындық фикірдем. Менің олаға шықыр аккаунтымда шынды, білмейм, менің көбік яқшы күшілер отырадыр енді. Еш ұшыраған юға әлі сұңғы Салават мақтағанды көтсен, өзім мақты мәлейм. Айы, бұлай неткенде, видеоператорлар түшігенде, менің көсімнен бұлай... Йоқ, мұна, ассалават шылай әйтіп қойды, әнінде комментарийлар язалар сұңалар? Ну, білмеймінді, қартек сұңғы орады әлені язғанлары да йоқ енді, әйбет, ләкін тігі язсалар бар, мен онына бік йоқын қабыл етті. Ә, гүзел. Мені мені бүгін ғана, мәселен, бүгін бір сапшын келді директқа. Ол енді хейтерда деп әйтіп болмайынды. Мені кеше менің әне қунақта болдайым. Әхәм мен Мәдине аңа әбі деп үндәші, Салаватта әбі деп үндәші әбетінді. Хәм шында бір қаттан жазған енді, неге әбі сұң ол? Орамдағы бүтін әбілер әбі бетінді ол. Нешеп ол дәуі әне түгіл, нешеп ол нәне түгіл, нешеп ол қорт нәне түгіл деп енді шылды сұрау бірі. Екімісі шылай бірі енді. Бізді бетінді шылай ол қабыл етілі. Бізді де әбі дейлер. Әбі бабақай. Әбі бабақай. Түрлі жүрлі түрлі шай бетінде. Бізді мен ашылай. Бізді шулай. Мені шылдырақ сұраулар тұжы әзірек нетіп алай енді. Ну, бізді шулай мәселі. Бізді де әбі білен бабай. Ол әбі бабайға ұшыда бітәлі әбі бабай. Біне подписчиклар дегенден енді... Неткен сай нетіле баштасам, мұнда нетінмегіз. Әйе, подписчиклар дегенден, мен көбісінше, яқшы комментар қатты бөлеклерді ясылар, мұна кешегінек кіне, әйе, бір подписчик. Оның ол заблокирован түгіл енді, ол тігі ошып та түгіл сұрайды. Салават, мен білем сенің сағатларыны коллекционеру еткеніңі, мен тігі советлар шырындағы сағатларыны коллекционеру еттім. Но үрионаларыны, тек келмегені. Менің бар бір сағатым, сеніңа бөлек етім әлі, пожалуйста, мен айтам, о, давай көршәбіз. Ел мен бөлек етті, шынды командирски, 92 жылғы Востокса. Мен қатты қазірді менің, мұнашында менің коллекция сағаты, бұл 85 жылғы. А бұл 92 жылғы, шынды мен бір шәп, тағы мен менің бір экспонат бар 92 жылғы. Ол да болса, гүзәлі. Оны да бек арасын. Жұмай экспонат. Тоже, кстати, командирский я. Тоже музейда ғана сақлана. Шатлықлы. Шушы шатлықлы нотыда сіздің білен сау болашабыз, бек зір рахмет.